Шубашкарда пачалықта да вырындық идыдымлық пулы жүвізіне тевіштереген центрда халі ұсламшы земде пулы жүйілме бұлдарашы. Шымылық күреген чүреже теп құлары Ленинград ураменжі нұмайенлі пулы жүп араган центрда вырнашына. Нумаенле пулужу бараган центрда предприниматель зенещере яхын пулужу зенеща. Кунда халь услам дума шутланы земде, ура жене щиреп тарзах и зенечне малла сарастеген земде келеща. Предприниматель зем палырт надырых шамолых вғыда самай перегетлейд. Малашне нумаенле пулужу бараган центрда экспертиза дума, юридиция идывезене ужымлатма, пурлыға страхлама май буле.